สวัสดีครับ สวัสดีครับ Gaˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ ma awˬ hk'aw g'aw chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ leh, bon kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh g'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ naˍ riˍ teˇ miˇ neˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon a hk'e le peꞈ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a haꞈ yuˬ chehˇ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a sheh htaꞈ a sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh yoˬ. A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ma htaˇ kaꞈ ma leh yawˇ hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ leuˆ k'ai ve shawˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ma ve, haiˬ ve kanˉ hk'aw tuˇ k'ai chehˇ ve, haiˬ ve nyi ma, haiˬ ve tawˇ hkawˇ, haiˬ ve taˇ kuiˬ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ te chehˇ ve, nawˬ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ leh, dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, nawˬ ve awˬ suhˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ laˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon awˬ hk'aw jiˇ luˬ leh awˬ bon g'a tuˬ ve a shaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ pa taw awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'oˆ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ sheh k'ai leh gaˬ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw aˉ htaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, dawˇ maˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ g'a yuˬ la ve nyi ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ yaˇ maˍ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ shu a tiꞈ cawˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˍ laˇ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve a shaꞈ teꞈ leh puiˉ hpehꞈ tuˬ ga piˇ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ piˇ laˇ, Awˬ pa awˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ pon ka tiꞈ awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ geh lo leh, Aˍbiˍlaˆ ve awˬ suhˍ tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, daꞈ ve tawˇ htaꞈ yaw ve bvuhˬ taˍ ve suhˍ geh lo nawˬ hui laˬ ve yoˬ. Bvuhˬ taˍ ve suhˍ geh k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'aˇ hk'e te tcuh gaˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ k'oˆ ve chi ve, yehˬ chaweh ve aꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ leh ngaˬ ร่วมเป็นพันธสัญญา ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve chi chaw ngaˇ ngaˇ te geuˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ k'oˆ ve chi k'oˆ ve nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ, teˇ g'aˇ teˇ taw hk'aˇ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ chi te-a k'oˆ ve awˬ pa taw laꞈ maꞈ nyiˉ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ k'oˆ ve te daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hk'e k'o ngaˬ hui tuˬ k'ai g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ pon awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ piˍ k'oˆ ve chi ve awˬ suhˉ cawˬ la htaˇ, awˬ suhˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ ve teˇ hpaˍ, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ pon awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ chi cawˬ la ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ piˍ teˇ maˬ cawˬ ve law. Awˬ suhˉ chi ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ teˇ yanˇ, awˬ piˍ cawˬ ve law. Ngaˬ hui k'oˆ awˬ piˍ aꞈ ca g'aꞈ yuˬ a nyi ve teˇ hpaˍ, awˬ piˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ piˍ, Aˍbiˍlaˆ, Aˍbiˍlaˆ yawˇ ve awˬ suhˍ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a sheˆ ve taˍ ve, Aˍbiˍlaˆ chi ve yawˇ ve awˬ suhˍ aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ chi ve hk'oˆ lo g'a sheˆ ve le. Awˬ viˉ paˍ Kaˍiˉnaˆ hpehꞈ ve le. Kaˍiˉnaˆ chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ nyi paˍ ve a shaꞈ yuˬ shoˉ ve le. Awˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ yuˬ sheˆ ve le. Na g'a tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbiˍlaˆ chi ve a shu yaˇ le. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbiˍlaˆ chi ve awˬ hk'e leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yaˇ yoˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yaˇ chi ve chi awˬ hk'e paw la ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi ve paˆ awˬ hk'aw ce loꞈ leh, Eˍdenˍ hk'oˆ hk'aw g'a tawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve teˇ hkeh pa taw leh, chi ve htaꞈ g'a tawˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon bawˬ naꞈ piˇ taˍ ve chi ve awˬ hk'e leh, Kaˍiˉnaˆ teˇ g'aˇ leh Aˍbiˍlaˆ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ paw la ve awˬ lawn awˬ nu ve kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍbeˍlaˆ chi ve awˬ yawˬ ehˉ hawˉ ve, Aˍbeˍlaˆ chi ve yawˬ ehˉ hawˉ ve Kaˍiˉnaˆ chi awˬ meuˍ caˇ paˍ, Kaˍiˉnaˆ meuˍ caˇ paˍ chi ve awˬ yanˇ gaˬ la ve awˬ shiˍ awˬ nu tuˉ taˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ tuˉ taˇ ve G'uiˬsha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ hk'e te ve k'oˆ teˇ yanˇ, Kaˍiˉnaˆ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu g'a taˍ ve G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ hk'a leh tuˉ taˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ kaꞈ g'a taˍ ve yawˬ ehˉ awˬ lawˉ peu paw la taˍ ve teꞈ chiˉ awˬ hkuiˉ awˬ k'ai maˇ cawˬ ve daꞈ kehˬ ve yawˬ ehˉ teˇ maˬ G'uiˬsha tuˉ taˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ nyi ma cawˇ ve le k'oˆ k'o, Aˍbeˍlaˆ tuˉ taˇ ve yawˬ ehˉ awˬ hkuiˉ awˬ k'ai maˇ cawˬ ve htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Dawˇ ma pa taw leh, hk'e pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ nyi ma zuhˆ la laˇ ve chaw yaˇ chi, Kaˍiˉnaˆ chi ve yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ hkawehˇ laˇ ve nyi ma zuhˆ ve, yawˇ tuˉ taˇ taˍ ve nyi ma maˇ cawˇ pa taw shaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpui taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ le, Kaˍiˉnaˆ nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh, nawˬ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ tuˉ taˇ ve yawˬ ehˉ awˬ hkuiˉ awˬ k'ai maˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ nyi ma zuhˆ chehˇ le le. Yawˇ ve awˬ, yawˇ tuˉ taˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'e ngeu meuˍ taˍ ve, awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shiˍ tuˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ ve teˇ ceuˬ aˉ hpehꞈ ve meuˇ g'awˇ caˇ hpeꞈ teˇ hpaˍ hk'a cawˬ taˍ ve, tiˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu caꞈ hk'a teˇ hpaˍ, mvuhˇ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ g'a tiˇ taˍ ve meuˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve leh taˇ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma te chi ve a maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve le, nyi ma maˇ cawˇ ve le. Kaˍiˉnaˆ chi ve yawˇ tuˉ taˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ ve chi yoˬ. Caˬ hpui cuˉ maˇ k'oˆ kaꞈ, caˬ hk'a geuˆ k'oˆ kaꞈ, caˬ hpui nehˉ hpehꞈ ve leh, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu shawˍ baˬ ve teˇ hpoˇ uiˍ leh G'uiˬsha taˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ awˬ nu, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, awˉ lawˉ peuˇ ve chi ve taˇ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi ve chi ve hpa te chi maˇ haꞈ yuˬ le k'oˆ teˇ yanˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ taˇ ve le chi ve G'uiˬsha hk'a tawˇ leh mawˬ ve. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ leh taˇ ve maˇ heˆ, yawˇ ve G'uiˬsha nyi ma hk'a leh yonˍ leh taˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ yaꞈ leh taˇ ve maˇ heˆ. Awˬ kaˆ pu teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh taˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve pa taw, cawˬ ve laˇ yoˬ hk'aw k'oˆ ve G'uiˬsha nyi ve chaw yaˇ ve awˬ bon hk'a nyi maˇ heˆ, nyi ma awˬ hk'aw nyi ve, Kaˍiˉnaˆ chi ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve tuˉ taˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Hk'e ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve nyi ma maˇ cawˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma zuhꞈ la ve yoˬ. Yawˇ awˬ nyi paˍ ve chi ve Aˍbeˍlaˆ chi tuˉ taˇ ve htaꞈ hk'e le k'oˆ k'o htaˇ te taˇ heˆ. Yawˇ awˬ nyi paˍ tuˉ taˇ ve taˇ heˆ chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ teˇ yanˇ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yawˇ ve yawˬ ehˉ chi ve chaw le hpu ve shoˆ geu chehˇ ve, haꞈ jaˇ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ ve haꞈ nyi biˬ jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ maˬ chiˉ lai lawꞈ lawꞈ ve, chiˉ lai jaˇ ve yawˬ ehˉ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ piˇ kaꞈ piˇ maˇ taˍ taiˍ ve kaꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, aꞈ piˇ taˇ piˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ hpu teh taˍ leh, hk'e ve hpehꞈ la teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, yawˇ tuˉ taˇ taˍ ve yawˬ ehˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve k'oˆ ve chi ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw k'awꞈ laˇ. Chi ve liꞈ hpu hk'aw uiˍ laˇ ve laꞈ za ma. Ngaˬ hui awˬ to yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ tuˉ taˇ ve k'oˆ ve, teˇ shiˉ le le bon lawˬ la ve, teˇ shiˉ le le htoꞈ k'ai ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh la ve, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui g'a laˇ ve tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha taˇ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Hto taˇ mvuhˇ chaw laˬ laˇ k'o, ngaˬ hui shu maˇ te, shu te k'o te mawˬ leh, shu maˇ shu te k'o ngaˬ hui maˇ te k'o yaꞈ taw leh, shu nyi la ve hkiˉ leh, shu k'oˆ la ve hkiˉ leh, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ dawˇ nyi nyi k'oˆ leh cawˬ gaˬ la htaˇ, g'awˆ keu a ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve laˇ. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ hk'aw htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu e laˇ ve, hk'a dehꞈ gu e laˇ ve chi ma yoˬ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ laˇ ve, chi ve aꞈ kehˉ k'o hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ ve chi teˇ maˬ loꞈ la piˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw teˇ pawˆ le le ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ chehˇ ve chi ve, k'a chiˇ leh taˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ maˇ leh taˇ chehˇ ve laˇ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ chehˇ ve chi ve, awˬ ehˉ shehˍ ehˉ g'a laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ taˇ taˍ ve taˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ dawˇ maˇ leh taˇ ve laˇ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw ve chi ve G'uiˬsha hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ ve laˇ. Teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ve awˬ lawn ve shaˉ hkiˆ hkanˍ la ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca dawˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca hpaˇ ve chi ceh mawˬ aˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na การที่ฉันจะบอกซื่อ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh g'uˇ g'a caˇ ve leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ pon g'a ve tanˇ tuˬ teˇ maˬ loꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ a piˇ tuˬ, taˍ ve piˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh k'awꞈ taˍ ve awˬ suhˍ geh k'ai ve k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui teˇ nyi le le k'ai tuˬ loˍ ve awˬ viˉ nyi paˍ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ, bvuhꞈ taˍ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve chi ve Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ, Aˍbeˍlaˆ htaꞈ k'ai naˆ chi beuꞈ jaˇ pa taw, Aˍbeˍlaˆ htaꞈ teˇ pawˆ le dawˆ pehˍ leh, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a ngeuˍ pfuhˍ g'a sheˆ hpehꞈ ve, hk'e ve teˇ yanˇ Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ chi yaꞈ nyi co kaꞈ maˇ suh leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ chehˇ ve. Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ kuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ kaˇ laˇ-oˬ. Kaˍiˉnaˆ k'oˆ ve, Kaˍiˉnaˆ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te hk'e taw taw haiˬ ve le? Nawˬ aˬ ma hk'e te te nyi ma uiˍ ve le? Nawˬ aˬ ma te hk'e taw taw chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve le? Kaˍiˉnaˆ, nawˬ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ hk'e le, ngaˬ maˇ shiˍ. Aˍbeˍlaˆ ngaˬ maˇ laˇ, ngaˬ nyi a ve laˇ, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ dawˆ pehˍ ve teˇ chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te hk'e taw taw haiˬ ve le? Aˬ htoꞈ ma te nyi ma uiˍ leh nawˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ yuˬ shuˉ ve le? Miˬguiˬ chi k'o, nawˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ chi awˬ hkawˇ kuˬ hk'aˇ ve, kuˬ hk'aˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ hkawˇ taˆ la peuˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te hk'e taw haiˬ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kuˬ taˆ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ heh jaˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngeuˍ kuˬ laˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ geh lo ngaˬ hui g'a k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu jeˬ cha taˍ ve maˇ k'oˆ, shu jeˬ oˇ ve htaꞈ shaiˍ peuˬ htaˇ leh, ชำระหนี้ เราเป็นผู้บริสุทธิ์ ngaˬ hui shu jeˬ cha taˍ teˇ yanˇ hk'awꞈ piˇ peuˬ htaˇ leh, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ sheˆ taˍ leh kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ paˆ kehˬ g'a leh, chi ve htaꞈ k'awꞈ gu g'a leh, chi ve htaꞈ k'awꞈ kehˬ g'a tuˬ ve chi ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo leh venˇbaˆ k'awꞈ a suh chehˇ ve awˬ suhˍ le, awˬ suhˍ chi kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le, chi ve htaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve yawˇ ve awˬ suhˍ daꞈ ve kehˬ ve awˬ suhˍ venˇbaˆ yaˇ hk'a peuˬ awˬ pon ngeuˍ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon uiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ siˉ pfuhˍ taˍ leh suh taˍ ve awˬ suhˍ awˬ hkawˇ tawˆ la leh, awˬ hkawˇ kuˬ tawˆ la leh, kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ na e g'a tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ paˍ yawˇ ve awˬ suhˍ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve awˬ daꞈ kehˬ la piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aˇ suh lo k'ai ve, awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kehˬ la daꞈ la leh dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le, hk'e teˇ hpaˍ k'ai ve, hk'e teˇ kanˉ g'a te caˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngeuˍ pfuhˍ taˍ ve hk'aˇ suh to k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ ca te maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca k'ai ve, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai ve, hk'aˬ teˇ ca ma k'ai ve, hk'aˬ teˇ ve ta bon k'ai ve maˇ k'oˆ, chi ve teˇ ceuˬ a yeˇ maˇ heˆ. K'ai ve k'oˆ kaꞈ, Choˬ kaˬ e ceh k'ai tuˬ, choˬ kaˬ e ceh tuˬ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ daꞈ kehˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ, co co taiˍ taiˍ ve yaꞈ k'aw hk'a lo suhˍ g'uiˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi dawˆ k'ai piˇ htaꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ chi hk'oˆ g'a sheˆ taˍ ve, htaꞈ daꞈ kehˬ la piˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve chi ve baˆ maˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ awˬ hk'oˆ awˬ hk'aw maˇ cawˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'aw lo tuˉ taˇ la leh awˬ suhˍ g'uiˬ g'uiˬ hpu laˇ ve pa taw, bon hk'aˇ chehˇ ve awˬ suhˍ tawˇ hkawˇ lawˬ hkawˇ chehˇ ve htaꞈ na e laˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˍ g'uiˬ hpu taˍ ve daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ hkeh bon g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui hpu leh, venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ k'awꞈ g'a ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ la ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˇ suh k'ai leh, ngaˬ hui hpu taˍ ve awˬ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh teˇ geh k'ai veuˬ tehꞈ bon g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon laˇ shaˍ. Naˍ pehˇ kaꞈ maˇ uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ ma ma chi chi mvuh awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo ngaˬ hui hpu laˇ taˍ ve awˬ suhˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ tuˬ pa taw, ngaˬ hui hpu taˍ ve awˬ suhˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui laˬ leh, toˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ tuˬ awˬ g'aˇ dawˇ yaꞈ tuˬ venˇbaˆ, k'ai yaꞈ tuˬ venˇbaˆ, caˇ yaꞈ tuˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu kehˬ laˇ leh a shaꞈ caˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ a shaꞈ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ yaꞈ hk'aw htaꞈ cuˇ leh lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ meh.